Reit, da ni yn yr ofal heddiw yma efo Arfon, Eric a Walter. Jyst i gofyn i'ch hogia, beth ydych chi feddwl o sut mae pethau wedi mynd season yma efo Caernarfon? Arfon? Wel, y broblem gafon ni o dechrau tymor oedd pan nath y manager yr adar Steve O'Shaughnessy adael ni. Do'n o'n llawer amser i drefnu i gael reolwr newydd i fewn, a hwnnw wedyn gorfod bildio tîm newydd sbond o dechrau, a mewn 4 wsos gath o'i rhaid tîm efo'i gilydd. Wedyn, cheithom seinio chwaraewyr newydd yn tan mae'r transfer window yn agor yn gwmpas diwedd y flwyddyn. Felly, wedyn, erbyn hynny, mae'n pwynt i ydy, oedd y damage di wneud. Bod y tîm wedi dechrau chwarae a dechrau codi points yn amser hynny oedd i rhy hwyr. So mewn ffordd, the writing was on the wall. Beth am y support da chi'n cael gyn pobl sydd o trwy'r giat? Amser hynny di bod pan nhw'n tyrru trwy'r giat na. Ond, da chi'n meddwl, os di result iawn yn dod, eithaf nhw'n ôl? O, fasai na fod, ond mae'n job o'n de. Ac eto, beth arall, mae lot o glybau bach o gwmpas i yma. Dyma hi'n ei cael cefnogaeth go lew de. So, ydy ffaith bod gennych chi glwbiau bach yn yr ardal yn effeithio ar tîm dre ei hun? Fyswn i'n deud. O beth sy'n sa gen i bab yn chwarae i ryw tîm bach yn dre. I fanol sy'n ni'n mynd anghofio'r ofal de. Yw ond ffordd arall mae efo fi, i'r ofal dwi'n dweud. Ond fel mae'n edrych ar y pryd, Walter, da ni edrych am y Cymru Alliance ar y funud. Ar y funud, gawn ni weld beth sy'n digwydd efo Conas Key. Ond sut mae hynna mynd i effeithio finances a bob ddim arall sydd yn mynd efo Caernarfon? Wel, gyntaf yn holl, gan ni llongyfarch Caernarfon Town gyntaf am y gwaith maen nhw wedi wneud yn yr ofal yma. Fel ydych chi gyd yn edrych ar yr ofal yma yna, mae'r city newydd i gael roed yn ei lle, a mae'r gwaith yn y cyffinia yn tacluso yr clwb yn parhau efo yma yna. Mae o'n neis iawn i weld y goliadau a bob dim i fyny. Wedyn mae'r cae yn digon barod ran fi fel gadeirydd Clwb Cefnogwyr. Mae calon ni wedi bod yn Caernarfon Town erioed, a fanna fydd o. Na ni ddal i cefnogi Clwb Peldroed Caernarfon, ond wrth gwrs mae'r tymor wedi bod yn sâl ac yn siomedig, a sa neb eisiau gweld enwedig bobl Caernarfon eisiau gweld Caernarfon yn y sefyllfa ma nhw. Yn himla di ydy, swn i'n licio gweld mwy o ffwtbol i ieuenctid yn yr ardal, lle sa nhw'n gallu dod trwadd trwy'r system, yr academy a plant, a cael ail dîm yn yr ofal yma, sef reserves. A wedyn, os nhw'n digon da, i fynd trwad i'r first team. Gyda fi fab, oedd y chwarae efo Caernarfon Byrro, gath o'r gyfla i gael trials efo Caernarfon Town. So oedd yn digon da, a dyna fo, ffain, ond dwi wedi cael y plesar i fynd ar y cae, ac os yn byd gwell na roi Grys Caernarfon i fi, ac ar redag ar y cae yna, a chwarae i'r badge. Ond mae'n drist iawn i weld Caernarfon esta 3 tymor rwan yn cyda ni. Yna dipyn wedi dweud hefyd, os am digon o chwaraeon o'r ardal yma yn chwarae i'r tîm. Ydy hynna wir? Yndi, o ochr lle dwi yn sefyll yn y Clwb Cefnogwyr, a bydd chi'n mynd i lawr dre, yr un sgwrs da chi'n gael, mae'n bitio am Caernarfon, ond da ni eisiau mwy o hogio lleol i chwarae. Os ydym mynd edrych ar tymor season nesaf, dwi ddim yn gwybod pwy sy'n mynd i reoli yr tîm. Dim mwy na, dwi'n siŵr bod Arfon ac Eric yn gwybod, ond dyna ydy'r y tŵr yma pawb yn neud, yn gofyn ydy, mae'n eisiau mwy o bobl lleol. A dwi'n cytuno, mae eisiau dipyn mwy o hogia lleol i chwarae yn Caernarfon, a bosib, sa'n ni'n cael mwy trwy'r giatia wedyn yn cefnogi Peldroed Caernarfon. Mae'n bwysig yn yr ardal yma bod ni yn y top 4 enw bob season dwi'n credu. Mae'n haws
rhoi bai ar y manager, basically, mae pethau'n mynd yn wrong mewn season. Ond ar y cae mae'r ffwtbol yn cael ei chwarae. Lle sa ti'n feddwl mae yna lle i wella'r tîm? Wel, dwi'n yn cofio tymor fath o hon o blaen, i fod yn perffaith onest. Da ni wedi trafeilio jyst o dan... Lledre Cymru gyd. 1,500 milltir yn trafeilio yn gwachod y tîm yma. A da ni wedi gweld bob un gem. A mae'r tîm, ers ar ôl 3 mis gyntaf, wedi bod yn chwarae dda. A di collio un gol ma nhw yn lot o'r games. So, os am llawer y byd o'r hon yn y tîm ei hun. Ond, mynd yn ôl i beth o'ch chi ddeud wan efo hogia lleol, da ni gyd eisiau hogia lleol yn y tîm. Ond, pan gynna ni hogia lleol yn y tîm, o gynna ni dechrau flwyddyn, pan nath y reolwr mynd i Criw Caernarfon, mynd nath hogia lleol y syth i tîmiau eraill. Oedden nhw'n mynd i ddisgwyl ar con bod nhw'n mynd. So fydda ni'n rhoi bai ar y reolwr, mae o wedi gorau rhoi tîm efo'i gilydd a hogia o Lerpwl mae o wedi, hini mae o'n abod a mae'r tîm mae o wedi rhoi i'w gilydd. Oes da ni eisiau hogia lleol yn y tîm, a dwi'n meddwl, os a ni lawr i'r Cymru Alliance, mae hwn yn jans da wan i hogia lleol ddod i fewn, a dangos bod nhw yn gedru wneud y marc. Dwi'n meddwl, mae lot o hogia lleol mae chwarae i DMs y Cnawn District, a mae'n ddipyn o jump o Cnawn District i fyny i'w Welsh Prem. Gawn ni, jyst egluro yn reit sydyn, ti'n ei ddeud rwan, os da ni'n mynd i lawr, mae lot o bobl ddim yn deall hwn, ydy o ddim yn clear cut bod dre yn mynd i lawr yn y sefyllfa lle ma'n o'n. Ydych chi'n egluro ni pam fedrith dre avoid the slip, basically? Mae fyny'r Cyngred Cymru, dydi? Mae yna 2 dîm yn fod i fynd lawr, 2 dîm gwylos i fynd lawr. Mae un o'r north a un o'r south o fod i fyny. Mae'n edrych felly bod either Bala neu Holyhead yn dod i fyny o'r north. At least un yn dod i fyny. O south, mond Aberamain wedi ddod i fyny. Mae'n rhaid i nhw ddarfod gynta neu yn ail yn y lig. Mae'n yn ail ar y funud. Ond mae gen nhw tan diwedd y mis i ddod ar cae i fyny i'r criteria. So mae gen nhw'n floodlights yn byd o fyny. So mae'n gorfod gwneud y gwaith yna i gyd cyn diwedd y mis. Os dyn nhw'n gwneud, bydden nhw'n dod i fyny, felly un tîm yn dod i fyny. Felly, un tîm i fyny, un tîm i lawr, a ni sy'n gwylos a ni sy'n mynd lawr. Ond beth sydd ar y funud, mae Criw Caernarfon wedi trio myrgio efo Flint, a mae hwnna wedi disgyn trwad. Dyn nhw'n cael chwarae yn y cae maen nhw yn wwan, diwedd y tymor. Maen nhw wedi chwarae gêm dwytha nhw hwnna, rhywbeth i wneud efo rent a falle efo coleg. Felly, illa fi gyda nhw'n cae. Os gyda nhw'n cae, bydden nhw'n mynd yn lig, a wedyn fi Caernarfon yn aros yn y Welsh Prem. So, every cloud has a silver lining, Wel, hopefully. i fod yn berffaith onest, mae'r olif branch yna as yn ein jwmpio yno, ond dwi'n meddwl mae'n well i Caernarfon mynd i'r Cymru Alliance a bildio eto. Ar rhan positif, gael gorffan ei fyny ar rhan positif, dwi'n sylwi o'n mae gennym ni stand newydd, Spond yn cefn o hwnna. Dach chi deitha ni pyn bach mwy amdano stand newydd? Fel o'n i sôn yn efo Aberamain yn gorfod dod â'r cae fyny criteria, wel mae rhyw fath i bob clwb, a mae rhaid i bob clwb gael 500 y seti. Wel, ar yr ofal o'n mynd 600 y seti. Dyna beth yw. A da ni angen llenwi nhw'n lle season nesa. Wel, hwnna di job, ia. Hwnna di job, ia. I ddragu nhw i fewn o'r ystrydodd o get. Wel, da ni'n di sefyll yn giat o'r wyn sy'n pasio efo pram neu bod dim, da ni'n tynnu nhw fewn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi ddim am siarad yna Caernarfon a bob lwc yn y dyfodol a dwi'n gobeithio bod Conas Ci yn colli allan a bod Caernarfon yn curo de. Os gael ddod i fewn o hwnna, tydi Conas Ci ddim yn mynd i golli allan. Mae'r boi sy'n concern efo Conas Ci di mynd o'na i Bala. Mae'r coleg wrth i fod efo Conas Ci fel maen nhw. Mae'n cael aros yna gael chi gael dall. A fi sy'n siarad yna nos Wener de. Efo swyddogion Criw Caernarfon de. A da ni'n aros yma. Di rhywmos ydi teitl i gyd. Wel, mae'n amlwg i fi bod chi i gyd yn passionate amdan Caernarfon, so bob lwc. Wel, swn i'n gadarfod o'r wrth Clwb Cefnogwyr hefyd a dymuno bod chwyddiant i Clwb Peldroed am y tymor nesaf. Os dyn nhw'n mynd i'r Welsh Alliance nes, byddwn nhw'n aros yn y Welsh Premier League. A tan fydda hynna, fel cadeirydd, na ni cefnogi Clwb Peldroed i gymaint a fe fedra ni. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch yn fawr.